Ani baba chwrai phano ano sao je, murkho borok rok bai kunu din torko ta jorai di. Borok nono borokni level o khiklaiyani try khlainai. Borokni protisud nanani khomota bo osim. Hai hinwi baba sao. Ophano bujiya, tak si bujio. Tak aswk umor wngmani pore tak si thangwi sai mano je, jeni oro okhor gyan kwrwi, borok dangerous ya. Borok le khar susuk si, kenona borok pora lekha kwrwi hinwi sio, kwrwi hinwi sio chini oro. Hinkhe khar susuk si koino no khe si tongo. Je kisa pora lekha kwrwng, para rogo kisa dorgasto rok suina kwrwng, kisa nijeno educated, educated bab phunugo, uff, ang hai pora lekha kwrwng tai kwrwi. Om hai borok rok si dangerous. Omo hai borok rok hoite si hachalo tongthai. Tamni himale education always borok rokno humble khaina phwrwngo do. Borok rok down to earth wngo, je real o educated, bo humble, o borok always no humble naidi. Hinkhe o dangerous borok rok hoite hachalo tongmani sao, borok nini anytime khoti khlai mano. Anytime khoti khlai mano. Borokni ohongkar aswk kwbang. Borok sak sakno aswk khe kotor khakao je borok borokni mokol bwskango tai kun phasi nukya. Borok okra chakra bo nukya, borokno bo insult khai rwmano. Keno borok educated khakao nijano sak sak torjago ta. Ar education to humble, keno je educated bo sio, dunia o swrwngthai kwbangma tongo. Ang jeswk rwngkha, omo kisisa sikho. Taibo swrwngthai kwbangma tongo.